Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Казахстанан аэропортера нохчо дӀахецар доьху. Кадыров Адам цӀа вирзина. Алаудиновна керла дов. Цунах а, и доцчух а лаьцна шуна дуьйцур ду Маршо радионо хӀора кӀирнах аракхоьчу подкастехь. И дӀахьош со ву Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шайна кхераме дацахь, тхан балхана гӀортор ян лаахь, хӀинццехь хӀоттае лайк, язъе комментарий, цо шордийр ду вайн гонаш тхан хӀинца керланаш. 47 дийнахь Астанан аэропортан транзитан зонехь Ӏаш волчу Нохчийчуьра схьаваьллачу Муртазов Зеламхана гӀортор еш митинг дӀаяьхьира Венехь. Казахстанан Ӏедалша и чу ца вуьту шайн пачхьалкхе. Оьрсийчохь Муртазов бехке ватар ло эскарехь гӀуллакх дечара вадарна я бертаза тӀам тӀе хьажо кхерам бу. Ичкерин векалша митинг дӀаяьхьира Австрехь. Иштта Казахстанан Ӏедалшка резолюци а яхьийтира цара. Нохчий тӀеман мухӀажар махкахь виса бакъо ялар, и Оьрсийчоьне дӀа ца валар, цунна тховкӀело ялар доьхуш. Бакъонан агӀор болчу цуьнан векалша кхачийначу официалан жоьпашца пачхьалкхе вар дихкина ду цунна къоман кхерамзаллица доьзна, амма цхьа а бакъдолу бахьана далош дац. Оццу юкъанна Муртазов зуламхо вац, цо ницкъ бина я низамехь доцу гӀуллакх лелорна бехктакхаман гӀуллакх дац цунна дуьхьал даьккхина. Ткъа юкъараллин кхерамзаллин цхьа а кхерам бац цуьнгахьара. Цуьнгара даьлларг цхьа зулам ду, зуламечу тӀамехь дакъалаца дуьхьал хилар аьлла яздина ду документехь. Хьалхо тхан редакцино къамел дира Муртазов Зеламхаца. Цо ма-дарра дийцира цӀера вадаран бахьанех, нагахь санна ша Нохчийчу дӀахьажохь шена хиндолчух. Цо дийцарехь, Туркойчохь тховкӀело яккха а хьаьжира иза. Цигахь лаьцнера и дозанхоша. Муртазов чу ца витинера шайн пачхьалкхе, схьадаьхнера цуьнгара кехаташ. Цул тӀаьхьа дӀахьажийра иза Казахстане. Карарчу хенахь Муртазовс доьху ша чувитар я шена маьрша йолчу кхечу регионе дӀавахийтар. Оццу юкъанна Казахстанан инарла прокуратуро жоп делла Оьрсийчоьно Нохчийчуьра вахархочун Мавлаев Мансур шайга схьавалар доьхуш даийтинчу кехатан, хаам бира адвокато Мурат Адама. Оьрсийчохь Мавлаев федералан лехамашка велла ву, Нохчийчохь экстремизмах лаьцна долийначу гӀуллакхца доьзна. 2022-чу шеран марсхьокху баттахь полисхоша лачкъийна къайлахчу набахтехь латтийнера иза. Мавлаевна аьтто баьллера низамехь доцуш, карахь я кехаташ доцуш Оьрсийчуьра аравала. Цул совнах Казахстанехь, Хорватехь мухӀажиран статус лоьхуш болчу Къилбаседа Кавказан меттигерчу бахархоша хаам бина, шайн бакъонаш къиза талхош ю аьлла. Шайн даймахка юхадерзадахь, шаьш набахтешкахь латто, Ӏазап латто я нуьцкъала тӀаме хьийсо тарлуш доллушехь, арахьарчу миграцин сервисаш латкъамхой юха а тухуш, уьш Оьрсийчоьне дӀалуш бу. Бакъонашларъярхоша къамел дира тхан редакцица оцу хьолан бахьанаш довзуьйтуш. Нохчийчоьнан урхалхочун воӀ Кадыров Адам Соьлжа-ГӀала юхавирзина дарба динчул тӀаьхьа. Доккхачу декъана дукхахболчу наха иштта тӀеийцира, лакхарчу даржехь волчу кхиазхочуьнца некъан бохам хиллачул тӀаьхьа Кадыров Рамзан зорбане хӀоттийна видео. Ша мехкан куьйгалхочо чӀагӀдо, некъан бохам хилла бац, цунах лаьцна хаам наха шайгара баржийнера бохуш. Тахана и ийца Ӏехо атта ду муьлхха адам аьлла, цо латкъам бира медиасферехь иккхинчу гӀовгӀанна. Байначу беттан 16-чохь Кадыров Адам Соьлжа-ГӀалан некъан бохамехь нисваларх лаьцна хаам бира Маршо радион хьосташа, нохчийн нийсо боламо. Тхан редакцин хьосташа дийцарехь, машенаш вовшахкхеттачул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочун воӀ орцан министраллин кеманахь Москва кхачийра дарба дан. Цига вигира иштта кхиазхочун кхо хадархо кхиазхо. Царех цхьанна нийсо боламан векалша чӀагӀдарехь, коьртана вуно чолхе чевнаш йина. Чиллан беттан 9-гӀа де тӀекхаччалц меттигерчу Ӏедалхоша цхьана а кепара олуш хӀума дацара Кадыров Адам юкъахь волуш хиллачу некъан хьовзамах лаьцна. Ур-атталла цу хиламах лаьцна цхьанхьа йина регистраци а ца хиллера. Чиллан беттан 9-чу суьйранна кхиазхо тӀехь а волуш дӀаяздинчу видео тӀехь и тӀеман барзакъ а доьхна ву. Кадыров Рамзан забарна санна олу цуьнга денвелларг. Да. Чего? О, воскресший. Кадыров Адам гӀаравелира пачхьалкхана совгӀаташ, даржаш луш, Соьлжа-ГӀаларчу талламан изоляторехь латточу Журавель Никитина йиттинчул тӀаьхьа. Карарчу заманчохь Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантехь мехкан масех дарж ду. Кхерамзаллин кхеташонан секретарь ву иза, шен ден хадархойн хьаькам а ву, чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин тӀехь Ӏуналла дийриг а ву иза. Ала дашна, кху кӀирнах цуьнан воккхаволчу вешин, дукха хан йоццуш Нохчийчоьнан вице-премьер хӀоттийначу Кадыров Ахьмадан керла дарж а кхаьчна. Цо хӀинца шен тергонехь латтор ду регионера дешар. Амма 20 шо долчу хьаькаман лакхара дешар дешна хиларан диплом ду аьлла цхьанхьа а яздина дац. ХӀетте а шен карьера йолийра цо шен 18 шо кхачале. 16 шо долчу хенахь Нохчийчоьнан массо а кегийрхойн цхьаьнакхетараллин куьйгалла дан хӀоттийра иза. Цул тӀаьхьа шо даьлча Кадыров Рамзан шен воккхаволу кӀант спортан министран хьалхара гӀовс хӀоттийра. ТӀаккха кегийрхойн гӀуллакхийн министр вира цунах 2024-чу шарахь. Кхин ши бутт баьлча Нохчийчуьра спортан министран дарже ваьккхира иза. Оцу даржехь висира Кадыров Ахьмад 2026-чу шеран гӀуран бутт тӀекхаччалц. ТӀаккха къоман политикан зорбанан министрца Дудаев Ахьмадца цхьаьна вице-премьеран дарже кхачийра иза. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Хьановерерчу ширачу виллехь аьтту популистийн оппозицин партин декъашхо Дадаев Мурад лацар гойтуш йолу видео шуьйра дӀасаяьржира социал машанашкахь. ГӀалин полицино къастийна и видео 2025-чу шеран гӀадужу-баттахь дӀаяздина хилар, политико Нохчийчоьнан куьйгалхочун гонера нах тӀеоьцуш хиллачу хӀусамера аравоккхучу заманчохь. Социал машанашкахь яьржинчу посташкахь чӀагӀдо, Германехь Ноа Кригер цӀарца вевзаш волу Дадаев немцойн полицино лаьцна Кадыров Рамзанца Кремлца уьйраш хиларна шеко йолуш бохуш. Цу постца цхьаьна видео ю гойтуш, шен цӀийнера полисхоша иза дӀавоьгуш. Цу тӀехь политико дӀахьедо, ша лаца оьшуш вац бохуш. И видео дӀаяздина стохка гӀадужу-беттан 25-чу дийнахь Хьановерерчу цхьана виллера Дадаев аравоккхучу хенахь, яздо меттигерчу Хьановер Т-Онлайн зорбан гӀирсо, цу урхаллан векална тӀе а тевжаш. Цу чуьра иза араваккхаран бахьана хилла арендан ахча дӀа ца даларна. Ткъа видео тӀехь Дадаев лацарх лаьцна дийцарш доьзна ду де хьалха цу цӀийнах цӀе тасарца, хаам бира дечкен баттахь Hannoverische Allgemeine Zeitung газето. Хьостан информаци цул хьалха оцу хӀусамна тӀе басарш диттинера меттигерчу Антифа боламан векалша. Дадаевн виллехь инцидент чуйилира «Важные истории» гӀирсо, «Корректив» хьосто юкъахь таллам бинчул тӀаьхьа. Журналисташна гучудаьллера цу хӀусамехь нохчийн орамаш долу политик цхьаьнакхетта хилар шен махкахочуьнца Ибрагимов Сайд-Мухьаммадца. Team Wolf Hamburg файт-клубан куьйгалхо хилла ву иза. Бакъонашларъярхоша дийцарехь, и клуб йоьзна яра Кадыровгахьа йолчу Gorilla Вайнах Nation цӀе йолчу байкерийн тобанца. Нахана тӀехь ницкъ беш зуламаш лелорна шекош яра оцу тобанца. Ша Ибрагимов масийттаза хаавелла хилла Нохчийчоьнан премьер-министрца Даудов Мухьаммадца, ницкъаллин блокехула волчу цуьнан гӀовсаца Висмурадов Абузайдца цхьаьна, билгалдаьккхина талламхоша. Юьйцучу виллера Дадаев Мурад араваьккхинчул тӀаьхьа цуьнца доьзна кхин цхьа а кепара полисхоша дӀаяьхьна операцеш яц аьлла чӀагӀдо Хьановерерчу полицино. Оьрсийчоьнан православни килсера керстанехан а, бусулбийн а цхьаллех лаьцна ша яздинчу книгана еш йолу критика тӀе ца эцна Ахмат спецназан буьйранча, Оьрсийчоьнан инарла волчу Алаудинов Аптис. Шен жигара идеологи агӀо оьшуш ю Украинан дуьхьал тӀом беш болу тайп-тайпанчу динан векалш тӀемалой цхьаьнатоха аьлла дӀахьедира Алаудиновс. Оьрсийчоьнан православни килсо чӀагӀдо, Ахматан командиро Дела цхьаъ ву бохуш пропагандин лозунгашца гӀурт кегабо аьлла. Цунна жоп лучу инарлас хьехна реза боцчарна тӀам тӀе гӀо аьлла. Нохчийн имамца юкъахь Хайтанаев Мухьаммадс Алаудинов Аптис арахецначу книган тӀехь исламан, керста динан ойланаш айина хиларх, оцу кепара православни динан бахаш галдохуш хиларх дӀахьедина иштта Оьрсийчоьнан православни килсан синодалан миссионерийн декъан куьйгалхочун гӀовсо мозгӀар Фуфаев Сергейс. Дела цхьаъ хиларх Алаудиновс беш болу хьехам, цо бохург, тилар ду. Кхайкхам бира мозгӀаршка цуьнан радикалан хьежамаш православни динца богӀуш ца хиларх кхетаде аьлла. Алаудинов дуьхьал ву шен книгех лаьцна Фуфаевс дуьйцучо Оьрсийчоьнан керста динан хетар гойтуш хилар бакъдан. Цо къа дира шен Ӏилманчо гӀурт бу алар ша нохчо хиларца доьзна ду. Цо иштта кхайкхам бина, ша бохучунна реза боцчу мозгӀаршка Украинерчу тӀаме гӀо аьлла. Что, приходите на СВО, собираете себе подразделение, там разрабатываете свою идеологию, и вы под этой идеологией объединяете себе войска и идёте сами себе отдельно в бой. 2014-чу шеран бӀаьста дуьйна тӀеман министраллин коьртачу урхаллин тӀеман политикан белхахочун куьйгалхочун гӀовсан даржехь ву Алаудинов Апти. Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан байракхашна, бусалба динан ах беттан, православи жӀаран билгалонаш, Оьрсийчоьно Нохчийчохь президент хӀоттийна хиллачу Кадыров Ахьмадан сурт тӀехь йолчу эмблеман хьалха а хӀуттий, стохка дуьйна волавелла Алаудинов видеокхайкхамаш дӀаяцбан. Оццу юкъанна и байракх гайтинчул тӀаьхьа Алаудиновна дов делира Сочера мозгӀарца, и дов дирзира иналс мозгӀар шен къинтӀера а воккхуш. Ради политических целей, как бы. Политикан Ӏалашонийн дуьхьа барт хуьлу динашна юкъахь. Ша ду цу гӀуллакхна мелла а ницкъе хӀума оьшуш хилар. Ша теолог ву бохуш хьийза тӀеман командир воцуш. Кхузахь кхин цхьа мехала хӀума ду. Нагахь санна и текст Оьрсийчуьра бусалба динан урхаллера цхьа кхечо яздинехь, тӀаккха интересе доьрзур дара хӀара хьал. Амма суна хетарехь, и нах политикех ларлуш лела. Цу тайпа хулиганалла лелор яцара цара. Вуьшта аьлча, хӀара чӀогӀа мехала ду. Бусалбанаш шайн некъан накъостий бу бохуш, шайн дуьненан сурт дуьззина хилийтархьама, Оьрсийчоьнан православни килсо кечйина текст яц иза. ХӀунда аьлча уьш имперцаш бу. Оьрсийчоьнан дозанна тӀера муьлхха а кхидолу дин шайла лахара хета царна. Суна хетарехь, дей доцучу хӀуманна тӀехь гӀовгӀа эккхийтина кхузахь. ХӀаъ, цхьаммо яздина иштта, вукхунна и ца тайна. Юха а шена къинтӀера довла бохур ду Алаудиновс. Ткъа кхин хӀун ду цунна дуьсург? Со дика болх хилийта хьийзара бохур ду цо. Ма-дарра аьлча, цхьа лартӀехь доцу дӀахьедарш дан декхаре ма ву иза, шегарчу бакъонашка хьаьжжина. Бакъдерг дийцича, Делах тешаш болчу дукхахболчу нахана оцу тайпа жаргаш маьӀне яц. Цара уьш еша а ца йоьшу. Царна уьш гуш а ца хуьлу. ХӀара цхьа политикан ортодокс ю. Царна дин идентификалан дакъа ду, политикан программан дакъа дац. Цундела политикан бусалба нах кӀезиг бу, политикан керста нах санна. Тамаш бу-кх, кхин дӀогара оцу политикан доктринех уьш кхеташ белахь а, цхьанхьара тӀейожийна кинишкаш еша муххале а, и стенах лаьцна елахь а, тамаш бу-кх оьшур елахь а. Цу тӀехь ас дерзадо. Кху подкасте чекхъяллалц ладогӀарна баркалла шуна. Юха а дагадоуьйту ас, нагахь санна шайна кхераме дацахь, Маршо радион балхана гӀо дан лууш делахь, шуьгара оьшург лайк, комментарий ю. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.